Aga mida need numbrid siin tahvli peal tähendavad? Aga kuidas siis saadaks on ristitud? Aga kust kirikupeta palka saab? Opa! Ongi päris vein vä? See on üks üsna karikatuurne valik neist küsimustest, mida kirikusse tulevad inimesed vahel esitavad. Meie pealustame kolmene koguduse Leeri kursusega, mis on just nimelt küsimuste esitamise ja vastuste leidmise paik. Enamasti tegeleme palju tõsisemate teemadega kui need, mis asja kõlasid. Me räägime inimeseks olemisest, selle sihist ja loomulikult, kuidas on lood Jumalaga. Selle aastal peame Leeri kooli tegema pisut teisiti. Me teeme seda video loengutena. Alustame 10. märtsil kolmapäeva õhtul kell 6, kui oled huvitatud Leeri koolis, siis kirjuta rakvere@eelk.ee aadressil, anna teada oma soovist ja me saadame sulle linki, mille vahendusel saad siis meie Leeri kursusega liituda. Need kasuta võimalust ka distantsilt ja pisut kaugemalt Leeri kursus läbida. Leeri püha toimub millalgi kevadel, kui juba taas kirikutes kohtumine on võimalik. Nii et võtta oma küsimused kaasa ja registreeru Leeri kursusele rakvere@eelk.ee.